Kalou. Koya na vanua iko sa duri rawa kina na yakavi ni siga vinaka edaidai. Dolava na mata ni yalomu vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Au sa sureta sara tiko na nona bula na tamata ni Kalou. Ena kauta tiko mai vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami kalougata Turaga ni keimami donumaka na yakavi ni siga edaidai. Ni dolavi lomalagi ni vosa vei keimami me keimami suka tale ka toa ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale na bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na noda Kalou. Taumada noda vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou. Nona vakatara meda mai sota eke ena yakavi ni siga edaidai. Meda mai vakacavara kina na siga tolu ni noda mai rogoca tiko na vosa ni Kalou. Na vosa oqo na veivakalotutaki. Sega ni noda mai soqoni. Na ibalebale ni veivakalotutaki me vakatudonutaki ga na tucala. Me rawa ni kune ko e yali. Me lako mai ena rarama ko e tiko na buto. Me butu ena gaunisala ni bula tawamudu ko e sa lako tiko i eli. Vakasega ni o na kalawa ena ikalawa ya, ena sega ni vakaibalebale na vosa oqo na veivakalotutaki. Eda bula tiko ena dua na vuravura dredre. Sega ni da vakatusa e kaya na Kalou mai vuravura o na sotava na dredre. Ia qai kaya o koya, vakacegu, dou vakacegu, o yau, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Na gauna o vakadinataka kina na nomu sikovi ena veivakalotutaki, o na vakila ni vakadrukai o vuravura ni o sa vakatudonutaki iko ena loma ni bai ni nomu tucala. Ni o sa lako tani mai ena buto ka o lade mai ena loma ni bai ni rarama. Mo sa vakaio mo biuti eli, mo butuka na gaunisala ni bula tawamudu. E lekaleka tiko na bula, kemuni na veiwekani. Ke 1000 mada ga na yabaki na nomu bula, e se lekaleka ga. Baleta na bula tawamudu e vakarautaka na Kalou me baleti keda. Tukuna tiko o Paula, o koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu ena ka eda rogoca. Vosa tiko o koya vei ira na kai Iperiu. O ira na Iperiu era kawa nei Eparama. Na gauna e biubiu mai kina mai Uri mai Karana, takosova na Uferetisi, sa ra kaya yani na kai Ijipita, qori na Iperiu. Se kai taikadua. Dau vakavuqa, me dau gole tu ga na nodra vakanananu ki na taikadua. Nodra sa vakabulai mai Ijipita, ra sa tovolea na totoka ni Kalou ena loma ni Wasa Damudamu, ra sa vakani ena mana, gunu wai ena loma ni vatu. Dua ga na dredre lailai, keda tu ga mai Ijipita. Ena draki ni bula ni Iperiu. Josua ni mai vosa tiko vei ira, qai kaya o koya, au sa tauca e matamuni na bula kei na mate, veivinakati kei na veicudruvi. Ni digidigi. Ke o ni digitaka nodra bula, Nodra kalou na noda qase mai na tekidua ni uciwai. Se nodra kalou na Amoraiti, Kakasaiti, Aivaiti, Jepusaiti. O yau kei na noqu matavuvale keitou sa na qaravi Jiova ga. E kila tiko o Josua ni o ira oqo na Iperiu. Dau levu na gauna ni nodra rai lesu. Ni volavola tiko o Paula, qai kaya o koya vei ira na Iperiu, o koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu ena ka eda rogoca. De dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ka sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vakaivei keda. Vaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Kua ni wele, baleta e dua na bula levu me rawa ni kalougata kina nomu lesu vua na Kalou. Ni bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, lewe ni vanua vakaturaga oqo e Vakadra. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, nomuni vakaio me mai vakayacori na veivakalotutaki. Mai Suva na uca e lako tu ga ena veisiga. Dua na ka na kaukauwa ni uca. Sega ni macala nikua. Ia na Kalou sa rui, au dau kaya vakalevu vei Radini, ni Kalou ena tokoni koya ga vakataki koya. Ni kau mai na vosa ni Kalou, na Kalou e tokona na nona vosa. Sa rui ka bibi vua na noda bula. Vinaka vakalevu na mai veiqaravi tiko. Nomuni solia na nomuni vale, nomuni iyau, sega ni ka wale. Kila ni rau na vakarorogo tiko mai rau na veiwatini noqu yaca. Rau tiko qo mai Vunisea. Au a lako yani i Somosomo i Yasawa. Qai rau sureti au meu lai tiko ena nodrau vale. Nasi tiko na watina. Qasenivuli tiko na noqu yaca gone ya. Keirau veiyacani, o Epeli na yacana. Kalou qai vakalougatataki rau. Na nasi ya qai lai vuniwai. Na noqu yaca ya sa vukevuke tiko na principal mai Vunisea na gauna oqo. Sa veivakalougatataki na Kalou ena dua ga na gauna ni nodrau dolava na katuba. Vei kemuni kece na mai veimaroroi vei ira na tamata ni Kalou, ni na sega ni na lako calata na veivakalougatataki. Qo e dua na koro ni tamata qaqa. Ena levu na tamata qaqa ena kune ena loma ni koro oqo. Sega niu tukuna me rogo vinaka i daligamu. Keitou sa vakadinadinataka tiko na All Nations, dua na gone ni na koro oqo. Talatala tiko ni youth mai Korolevu, talatala Te, talatala ni youth mai Baravi. Rau na veiwatini qo rau duru kaukauwa sara ga ni nodra maroroi na itabagone ni All Nations ena gauna sara ga qo, rau tamata qaqa ni Kalou. Koya au sa raica tiko ni qai au kila ni koro ni talatala Te qo, o ena levu na tamata qaqa ena tubu cake ena loma ni koro qo. Kemuni na cauravou, ni kakua ni vakawaletaka na nomuni bula. Kalou e sega ni dau tao vakaveitalia na yaloka ni matana ena loma ni dua na vanua. So na gauna eda na raici sobu ka e vaqo ka, o Maika, o iko Peceliema na vanua o Juta, o na sega ni o na lailai tiko ga. Ni na tubu mai vei iko na nodra tui, na nodra ivakabula na Isireli. Na vanua e dau da nanuma ni raici sobu, ena vanua e duatani kina na Kalou na nona veilaveti cake. Sa au vakadina vinaka vakalevu talatala Te. Au vakavinavinakataka tiko na nomuni bula. Au kila tiko ga ni turaga ni Nadroga. Au qai raici Radini na mataka qo. Radini, niu kila ni rau tiko mai wai, mai Baravi. Qo na koro ni talatala. O, koro ni tamata qaqa qo. Ni bula vinaka na turaga, na italatala ni veitiki ni yago i Karisito. Talatala qase ni apostle, vinaka vakalevu na veikidavaki. Totoka, kalougata kemuni na turaga. Ira na apostle daru kacivi au tale tu ga dedi, baleta na kaci ga lako vei ira na nodra qase levu. Talatala qase Poate. Sa ra leqa na turaga oya. Dua na turaga qaqa. Tamata qaqa ni Kalou. E levu sara na yalo, udolu vakaudolu na yalo susuga ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Bula vinaka talatala qase ni Afi, ni Agofi, talatala qase ni Pentecost, Dau qase ni Assemblies of God. Turaga na ivakatawa, cola vinaka. Na vakalevu na tiko rawa ena bogi edaidai. Ni bula vinaka na veitiki ni yago i Karisito. Ni tiko rawa nikua turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, na isolisoli. Au vakabula tiko vei ira na vakarorogo tiko mai Pauli ni Turaga, Talatala Bai Kilioni kei Radini mai Australia, drau bula na veiwatini, e Sava Torau. Dua na cauravou oqo Male, oqa volavola, tiko sara mai Thailand. Na gone oqo se primary school tiko. Sa dau lako tu o koya na veisiko vata kei iratou na timi ni veivakalotutaki. Se cauravou lailai. So na gauna lako vata kei ira na veisiko i valeniveivesu. Se qai ka lailai sa solia tiko mai na nona bula. Nona itubutubu sa leqa. Tinana na marama ni Nadi, qasenivuli. Ia oqo sa macawa vica sa oti sa lai lako yani na office. Sa lai tatau qase, au sa lai vuli i Thailand. Sa dua na ka na noqu luluvu. Sa reguci koya. Au kaya, se bera vakadua ni lasu na Kalou. Nona vakaio na cauravou oqo me soli koya e gone. Kalou sa tekivu me laveti koya cake. Ke dua na vanua mo ni invest kina na itubutubu me baleta na nodra veimataka vinaka na gone, na gauna sara ga e se ra gone kina. Baleta na iVola Tabu e kaya, ni na vakavulici ira na gone na gauna era se gone kina, ni ra na qase cake mai, era na sega ni na gole tani mai kina. Bula vinaka Male. God bless you, noqu tagane. Vakalougatataki iko tiko na Kalou, ena rawa na vuli. Kalou ena laveti iko cake. Me ivakadinadina ga ni nomu vakaio mo soli iko gone vua na Kalou. Livia Mataitoga mai Melbourne. Raici na talatala qase i Suva, na ni se bose. Kila ni tiko mai Niusiladi. Vono Koroi. Suli Torovo i Vugalei. Bula vinaka tamai Ana mai Queensland. Sai Valentine, ni bula vinaka. Talatala qase Ru mai Labasa kei Radini Meri, drau bula vinaka. Na vakalevu nomudrau sema tiko mai na bogi daidai. Mere Palu, talatala qase Tom Bruce mai Vanuatu. Turaga gona i talatala qase ka CEO tale tiko ga ni Vodafone mai Vanuatu. Bulou Sosowai, bula vinaka. Tinai noqu yaca. Bula vinaka Oni, bula vinaka noqu yaca. Bula vinaka Una kei Bill Boy mai Nepani. Qo ratou na makubuqu. Bula vinaka Mima Cegu, Vara kei Te kei Nau. Ratou tale ga na makubuqu mai Niusiladi ya. Ni qai dau vakaitavi vaqo ka yau, ratou sa dau tu ena mata ni TV me ratou na rogoca niu na vakabula yani. Ia va e sega e dua na veicudruvi levu keitou na cakava. Ko yau sa na dau vakabula tu ga vei iratou na makubuqu. E sa dua na ka talei na vakamakubuni. Tukuna ga dua na turaga ni Rewa. Ke kilai ni vaqo nodra marautaki na makubuda, mera liu mai qai ra muri mai na luveda. Ya na vosa ga mai Rewa ya. A ka totoka na vakamakubuni. Na ka kece e tabu mai nodra matavuvale, ni ra yaco mai vale, e tara kece vakadua. Ra dau katakata ga na tamadra, tinadra, au kaya, qai lai tabu tale nomudou vale. Sa yaco mai ke, au sega ni via rogoca me dua na makubuqu me tagi. Au marau niu vakabula tiko vei iratou. Ni bula vinaka Mili Navari mai Toga, matanisiga. Lawata Dreu. Talatala Eliki Sesea, bula vinaka, bula vinaka na cini. Talatala qase Josi Nadavu mai Nakelo. Bula vinaka talatala, kila ni sa bula vinaka, drau bula vinaka kei Radini. Alisi Buarua Namei, bula vinaka mai Australia. Na vakalevu na veitokoni tiko mai. Dou bula vinaka mai Norfolk Island. Na vakalevu na veitokoni mai na nodratou dina na evangelist. Talatala kei kemudou kece mai Norfolk Island. Dou bula vinaka. Vakalougatataki kemudou tiko na Kalou. Na vakalevu kemudou mai Australia. E tukuna tiko talatala qase ni liuliu ni veivakalotutaki. Ni sa qai yaco tale mai dua nomudou veivuke ena vuku ni dina ni evangelist. Vinaka vakalevu sara. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga ni Sa yaco tiko ga na nona lewa i vuravura me vaka e yaco tiko mai lomalagi. Totoka tiko na bula i vuravura baleta ni tiko na Kalou. Au vakabula tale tiko ga vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vei kemuni na davo tiko na vale ni bula, davo tiko beka ga mai vale. So vei kemuni e via yavavala tiko na vuvale, Kalou ena vakavinakataka nomuni matavuvale. Kila ni sega ni rawarawa na bula ni matavuvale. Na yakavi nikua au na vunau tiko ena dua na Same rogo levu. Na Same 139. Na Same qoka e talanoataka tiko na bibi ni nodra kilai keda vakavinaka na Kalou. Au na vunau tiko ena tikina e 17 kei na tikina e 18. Ka tiko na kena rorogo: Sa ka talei vei au na nanuma ni lomamuni na Kalou. A ka levu na kena iwiliwili. Kau sa via wilika, ka sa ka levu ka lailai na mata ni nuku. Ni kau sa yadra, edaru sa tiko vata ga. Ka tiko na kena iVola Tabu vavalagi, tikina e 17 kei na tikina e 18. Na Same 139. How precious also are your thoughts to me, O God. How great is the sum of them. If I should count them, they would be more in number than the sand. When I awake, I am still with you. Na Same qoka e seretaka tiko na bibi ni veiwekani. Au tukuna tiko ena siga levu nikua na nona sa kauwai tiko na Kalou ni sa ivakataotioti tiko ni gauna. Ni sa voleka tiko na nona lesu mai na Luvena. Sa tekivu me tosoya cake o Setani na level ni nona attack. Ka sa da rogoca ena drama ni vakalevutaki na ivalavala ca. Sa batabata na loloma. Sa vakayacori na ivalu, na uneune. Na veimate lelevu sa tubu mai. Qoka era mai vakaio ga me ka dina kina na vosa ni Kalou. Io ni dau rogoca tiko na nona volavola na daunisame, matai mada ga ni tikina, na tikina, na Same qoka, Same 139. Vaka tiko qo na ka e tukuna na daunisame: I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. O ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. Qai lai vakawilika i vale na kena vo. Nikua au na vunau tiko vei keda ena dua na ulutaga, na nomu veiwekani vata kei na Kalou ena bulia vinaka na ka o nanuma me baleti iko. Au kila ni dau ka naba dua vei keda na veika eda tuvalaka me baleti keda. E dau ka naba dua na nomu saga mo tuvalaka na ka mo vinaka kina. Ni raica na italanoa mai Sarifaci, e dua na matavuvale e tiko kina o rau na veitinani ya. Na gauna sa lai vo kina e dua na iluku falawa, sa velutaka na marama oya, na lewe ni matavuvale taucoko kei na iluku falawa, sa qai bibi ga vua o koya kei luvena. Tukuna o koya vei Ilaija, au sa lai cava tiko ga mai qo e rua na buka, two sticks. Meu vakasaqara na falawa qo me keirau kana kei luvequ, keirau qai mate. Koya sa rui bibi na ka o nanuma me baleti iko. Au taroga e dua na dauvolitaki wainimoli na makete. Cava mada nomu qaqa ni masu? Kaya o koya, au sa masulaka me katakata tu ga na siga, me voli tu ga noqu wainimoli. Lololo vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, cava nomu qaqa ni masu? Ia na qaqa ni masu kece qori, e kila vinaka tiko na Kalou, ka kilai iko tale ga vakavinaka, ka kila na nomu veimataka. Au sa vakavakarau tiko mai na yakavi nikua, qai biuti vei au na Kalou, meu tukuna vei iko ni o koya e kilai iko vakavinaka. Lailai na nomu kilai iko. Koya e noda ulutaga tiko kina nikua, na nomu veiwekani. Se tukuna beka na kena vavalagi, your relationship with God shapes. E shape-taka your perspective. Niu cavuta tiko na vosa qo na perspective, a particular way of thinking. Dua na turaga dau vavana, dua tiko na gone lailai, dau tomika na manumanu. Vana ga mate na manumanu, lutu i ra, cici na gone qo, tomika mai. Rau wase. Ke ono na manumanu, kena ko qase e va, rua kena ko gone. Sega ni rau ya tolu. Ke lima e tolu na kena, rua kena, sega vakadua ni tautauvata. Dua na siga, qai rua ga na manumanu e mate. Sa buto na vanua, kaya koya vua na gone, vaqara tale mada, so na manumanu tale e rua tiko, tukuna o koya, a ra moce kece. A qai raica o koya na manumanu e rua ya, rau tautauvata ruarua na kedrau ka lelevu. Sa sega ni duidui na iwasewase na siga oya. Sa qai kaya o koya vei na gone ya, iko kila vinaka ni dau sega ni tautauvata na kedaru iwasewase? Io, e dina, e sega ni tautauvata. E sa na vaqo na kena iwasewase, biuta vaqo o koya e dua, dua tale biuta i sana qo. Kena iwasewase qo, sa na qau qo, kedaru vata tale qo. Baleta na cava? Tiko na ka e nanuma o koya me baleti koya ga. Ia au via kaya vei iko na bogi edaidai, ke o yadrava nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na gauna oqo kemuni na veiwekani, Kalou sa sega ni kauwai na itutu vakalotu e yacova. Qase levu se italatala qase, se matalotu cava, se balavu ni lotu. Koya sa yadrava na nomu bula ni veiwekani. Your personal relationship with God. Matalotu cava lewena. Na gauna sara ga oqo, sa yabaki 50 vakacaca na noqu soli au vei Jisu. Au qai raica, qo sa dua tani na gauna. Rawa ni o sega ni o vakaitutu vakalotu. Yadrava ga nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga daidai. Ia sa vaka tale ga me vakawaletaki na noda veiwekani vata kei na Kalou. Au dau talanoataka vakalevu ni dua na cagilaba, dua na koro mai Tailevu. Sa ceburaka mai na veivale na cagi qo. Ra qai dro i valenilotu. Ra yaco ni valenilotu sa duri tu mai na itutu ni vunau na turaga na italatala. A kaci dua na bunigone, isa na italatala ni masu, me ruru na cagi me da bula, qai masu na italatala. Turaga, au dau qira na lali, ra sega ni lako mai. A vaqo na bunigone, gonai, ko qo sa teri masu, sa ripote. So na tamata sa vinakata ga me ripotetaki vua na Kalou. Baleta na cava? Sega ni baleta na nodra sega ni via lako mai. Sa sega ga ni yadravi na veiwekani. Na Kalou e vosa vei au nikua, iko na lako nikua, ira kece au kauti ira mai, era sa tamata soli bula kece vei au. Ia, au sa na solia vei iko qo na itukutuku, ni vuqa vei ira era sa yali tiko na matai ni nodra loloma, e vuqa vei ira era sa vakanadaku sara tu ga, me vaka na Isikeli wase 8. Tukuna vaqo o Isikeli, niu raica na raivotu qoka, ira na marama era sa lako tiko i valenilotu, ra qai qara tale vakanadaku, me ra qai qaravi tamusi na kalou matakau. Qai kaya vaqo na Kalou vei Isikeli, wase 9, nodra ivalavala ca, au na sauma ga e uludra. Sa o vakila tiko na ka sa yaco tiko. Sa sega ni basika na ka o dau ciqoma e liu. Sa tekivu tale ga mo vakila ni sa drava mai na bula ni nomu sautu se na nomu harvest. Sa yali na ka o dau tovolea. Bogi nikua mo na vakavinakataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. O Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Dua na Kalou matailalai na nona veiwekani. Tukuni vaqo na gauna qai tukuna kina o Aisea vei Esekaia. Na Kalou sa talai au mai meu tukuna vei iko, Aisea 38. Tatau na mate qori sa na kauti iko vakadua ni bulubulu. O sa na sega ni o bula, o sa na mate ga. Qai vuki lalaga o Esekaia qai claim-taka na nona veiwekani. Sega ni claim-taka na nona tui, se na levu ni ka e solia. His relationship with God. Qai kaya vaqo o koya, ni qai nanuma na noqu lako voli tiko e matamuni ena yaloqu dina kei na yaloqu taucoko. Sega tale ni qai via yavala lomalagi. Sa tukuna sara ga vei Aisea, lesu, tukuna vei Esekaia, au sa rogoca na nona masu, rogoca na matailalai ni Kalou oqo, au sa wilika na wai ni matana. Ni vinaka nomu veiwekani, na Kalou e wilika na qera ni wai ni matamu. Au sa solia tale vua, au sa tosoya tale na nona bula me 15 tale na yabaki. O ira na tamata ra yadrava na nodra veiwekani vata kei na Kalou, ra dra control-taka na lomalagi. Na gauna sa ra vala tiko kina na Isireli, na gauna nei Josua, sa ra qaqa tiko na Isireli. Qai sa ra dromu sobu na matanisiga, sa cabe mai na vula. Qai tukuna o Josua, tu vakadua matanisiga, tu vakadua vula, me ra vala mada na Isireli. Dua na siga taucoko, sega ni dromu na siga, sega ni cabe mai na vula. Tukuna na iVola Tabu, a sa vakarorogo na Kalou vua na tamata. Ni vinaka na veiwekani, na Kalou ena vakarorogo vei iko. Sa dua na ka na kena kauwai na yaloqu, e au dau vunau na veivakalotutaki. Dau sega ni balavu na ulutaga ni noqu ivunau. Ia ni koya na Kalou sa vosa vei keda. Sa vosa tale ga vei iko na bogi nikua. Au sa sega ni vosa qo kei na dua na matalotu. Au sa vosa qo vei keda kece eda sa waraka tiko na lesu mai nei Jisu. Nomu veiwekani vata kei na Kalou ena bulia vinaka na ka o nanuma me baleti iko. Kila ni lailai na ka o nanuma me baleti iko, levu na ka e nanuma na Kalou. Tukuna na Jeremaia 29:11, o yau ga au kila na nanuma ni lomaqu na ka me baleti iko. Na ka mo na vinaka kina, sega ni o ca, meu solia vei iko na inuinui vinaka na veigauna mai muri. I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil. To give you hope and a better future. Dua tale kena vakadewa, to give you hope and expected future. Ni gauna e vinaka kina na veiwekani, o na expect-taka ga nomu veimataka, sa na mataka vivinaka kece ga. Ni o lala tu ena dua na mataka, na Kalou ena vakasinaita, vakatotaka na siga oya, baleta ni vinaka na veiwekani. Kalou na ivurevure ni nomu bula. Sega ni vurevure ni nomu bula na lotu, na matanitu, na vanua se na lotu. Na ivurevure ni nomu bula na Kalou. Sega ni vurevure ni nomu bula na nomu cakacaka, nomu bisinisi, se na ka o nanuma ni o sa vinaka tiko kina. God is the source of your total supply. He is your everything. Dou lako cake mada mai na worship team. Au marautaka ni Kalou sa tekivu me kauwai vei iko. Sa kauwaitaka tiko o koya de o na calata na bula tawamudu. Sa kauwaitaka tale tiko o koya de sa voleka na kemu ibulubulu. Au sega ni vosa tiko vei keda na tiko na rara qoka, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai. O iko sa vakabulai oti. Na Kalou na ivurevure ni nomu bula. Kila na gauna kamikamica duadua ni nomu bula, ni gauna e vinaka kina nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ya na gauna kamikamica duadua na nomu bula. Na gauna sa ra vavala Kalou kina na ulunivanua o Kameli. Sa ra saga tiko na parofita nei Peali me lutu na yameyame. Sega ni lutu rawa, sa qai vakalailai ira o Josua. O vakalailai ira o Ilaija. De se moce, ni kaila vakalevu. Ra kaila vakalevu, ra tavatava na yagodra. Sega ni rogo. Na gauna ga ni nona masu o Ilaija ena veiyakavi. The time of his relationship with his God. Qai duri o koya ena yasa ni icabocabo ni isoro. Matai, e talaraka kece o koya vakadua na icabocabo ni isoro ya. Qai tara vakavinaka. Na kena itaratara e rokovi, laveti kina na Kalou. Gauna ni nona masumasu qai masu o koya. Koya sega ni kerea na yameyame. Koya kaya ga o koya me ra kila nikua ni rawa ni veisautaka na yalo kece ya. Kemuni na veiwekani, e dua na yameyame duatani duadua mai na veiyameyame taucoko. Na yameyame vakacava na nona power? Ni gauna rau sa sota vata kina na wai, sa na fail na yameyame. Ia na siga yani sa lutu mai na yameyame, kania na isoro, kania na buka, kania na vatu, gunuva mada na wai, dramica kece na kuvu ni qele, lesu tale i lomalagi. Ni gauna e vinaka kina na nomu veiwekani, o na sarava na power ni Kalou e duatani mai na power ni vuravura. Au a paralasi, kaya na vuniwai, iko sa na sega ni o tu cake rawa tale. Sa vuca na suitu ni dakumu. Io, e dina ya, raica na vuniwai. O yau sega ni via kauwaitaka ya. Io, e yadrava ga na noqu veiwekani. Na gauna au vakila kina ni tu dua na noqu veiwekani, au kaya vei Radini, tabaki au, biuta na Facebook, o ra tabacakacaka sa paralasi na wheelchair. O koya vodo tiko ga na wheelchair, biuta na Facebook me kila o vuravura niu sa paralasi. Dou na tabaki au tale niu sa na tu cake ena itutu ni vunau. Baleta ya na Kalou ena solia vei au e dua na suitu vou. He is the creator. Kila, ni vinaka na nomu veiwekani. Nomu veiwekani vata kei na Kalou ena bulia. Bulia vinaka na ka o nanuma me baleti iko. Seu kaya tiko ena bogi ni siga edaidai, your relationship with God shapes your perspective. Na ka kece baleti iko sa cakava oti tu na Kalou. Vinakati ga na nomu veiwekani ena bogi edaidai. Tukuna tiko mai vei au na Yalo Tabu, so na turaga, na marama, au na vakayarayarataki ira ena bogi qo. Era sa vakatataro tu. Se dina tiko beka na nodra qaravi Kalou? Se sega. Sega niu tukuna wale ga na tiko qo kai vagadra. A vosa tale tiko ga na Kalou vei iko, ko vakayarayarataki mai mo sarasara mai. Sa na tekivu vakatataro. Kalou se raici au tiko beka, lomani au, koya lomani iko. Nona lomani iko gona e solia kina na nona message ena yakavi ni siga edaidai. Au via tukuna vei iko ni Kalou na ivurevure ni nomu bula. He is your everything. Worship team. He is my everything. Laga na sere qo na vanua o dabe tu kina. He is my all. He is my everything. Great and small. Koya e solia na nona bula ena kaukauwa ni nona veiwekani. Rogoca, He is your everything. He is my everything. Vakacava o iko? What about you? Vinaka. E dua na ka bibi na veiwekani vata kei na Kalou. Na ka o gadreva e tiko kece ena loma ni bai ni veiwekani vata kei na Kalou. Ka kece sa rau gadreva. Ni bera ni bula ena vuravura sa kila tiko na Kalou. Vinaka vakalevu worship team, rau dau dabe sobu tale. Ia na ka tukuna tiko kina na daunisame edaidai. Oh Lord, you have searched me and know me. You know my sitting down and my rising up. You understand my thoughts afar off. You comprehended my path and my lying down. Tukuna kece tiko na Kalou Ni o koya e kilai iko vakavinaka. Ni o wilika na daunisame qoka, e tukuna tiko o koya kina God's perfect knowledge about yourself. Nona kilai iko vakavinaka na Kalou. Na gauna e lako yani kina o koya i Taiperia, ratou sa drava toka o Pita ena qoli. Ratou sa savata tiko nodratou lawa. Tukuna vaqo na kena iVolatabu vakaviti, ragone, bau dua na ika tu vei kemudou. Kena vavalagi o rogoca, rawa ni o kila ni o Jisu e kila vakavinaka na cava e yaco. Tukuna o koya, "You do not have any fish, do you?" Se via kaya kena vakaviti, sega ni dua na ika tu vei kemudou, se vakacava? Ia o koya tu ena vanua, raica o koya ni waqa drava, lawa drava, Pita drava, tisaipeli drava, wai drava. Ni yali ga na veiwekani vata kei na Kalou. Rogoca, ni yali na veiwekani, o na soqona na drava. Tukuna tiko o Reinhard Bonnke, dua na turaga dauveiwalawa tiko mai Jamani. Tukuna o koya ni nodratou vale o koya tamata vuli vakaca duadua. Tou kece na tacina, o koya vuniwai, o koya minisita. Ratou dau qai kacivi koya tu na vosa vakaJamani na zero, na Erdnull. He's the Erdnull. Tukuna o koya, "Yes, I'm a zero. I come to Jesus, he's the number one. We are already 10. Bring another zero, 100, another zero, 1,000." Da lako kece mai na zero, da mai kabi ga na yasa ni number one. A dua na ka na keda lewe levu. Qai tukuna o koya, "So, put away the number one and put all the zero. We are nothing." Na itukutuku qo ni mataka o sa na tekivu sarava na Kalou. Ni sa na dolava na katuba, sega tale ni dua na tamata e sogota. Vakarorogo tiko mai nikua, via lako tiko beka i valagi, sa reject vakatolu, vakarua. Sa tukuni mai ni sa sega ni rawa. Baleta beka na nomu police clearance, tiko beka dua na nomu cala, ni o lako mai vua na Kalou, iko na sega ni dua na nomu ivalavala ca. Matai ni Joni 1:9, da vakatusa ga sa bokoca o koya. Kaya o koya na Aisea 1:18, dou mada mai, meda mai veivosaki mada. Ke sa ka kulakula na nomudou ivalavala ca, rawa ni vaka na uca vulavula. Se damu vakula, rawa ni vaka na vutu kei na sipi. Lima na turaga, tolu na marama, dou vakarorogo tiko mai qoka. Dodonu mo dou lako na NEC. Qai sa reject because of the police clearance. Your yesterday. When you come to Jesus, you have no yesterday. He is the God of now. Ko na Kalou ni sekodi qoka. Ko na dolava na katuba. Sa reject beka vakavica nomu visa ni lako Niusiladi, Australia, Amerika. O sa kaya beka, baleta qo, sega ni dua na ka e baleta. Sega ni baleta na vunikau, se baleta na wavu. Baleta ga na veiwekani. Tukuna tiko o Paula vei ira na kai Korinica, ni sa io na vosa ni yalayala kece ni Kalou ena vukuna. All the promises of God in him are yes, in him amen, to the glory of God through us. Me laurai na totoka ni Kalou through you. Iko mo yadrava nomu veiwekani vata kei na Kalou. Sa kaukauwa na noda yadrava na noda lotu. Sa sega ni da yadrava na noda veiwekani vata kei na Kalou. Wilika na Same qo ka tukuna vakavinaka kina na daunisame qo ko Tevita. Na vakayagataka kina o koya na vosa, "You search me." Ia sa pasitaka na vakararai, pasitaka na vakadidike, pasitaka na vakatotomi. Na vosa qo na searching. Matailalai. Nona kilai iko vakavinaka, nona search-taki iko na Kalou. Koya e wilika na drau ni ulumu. Tukuna o koya ni o ni wilika na drau ni ulumu. Na iwiliwili ni drau ni uluqu. Koya sa sega ni ra cakava rawa e dua na misini e vuravura. Na technology cava e vuravura. Sa na sega ni rawa ni wilika ga na drau ni ulumu. Ia tukuna na daunisame, "You numbered all the hair of my body." Veidrau ni ulumu taucoko. Sega ni tukuna o koya, "You count." No, numbered. Count 1 to 1 million. Numbered, dua, rua. Kila o koya, koya qoka me sa na vulavula nikua. Qai o saga o iko na kena veimataqali bena, o koya sa na vulavula ga. Baleta e nabataki o koya me sa na vulavula na siga ya. Ko qo me sa lutu ni mataka. Tou qai vakasaga ga na vakaisala. Na veisautaka na naba ni nodra koti. Tekivu mai na 2 lai 1 lai 0. Sa lutu ga. E? A na nona nabataka na Kalou, drau ni lumu. Nona kilai iko vakavinaka ya. Ia na nona kilai keda kece nikua, na Kalou sa solia mai na message qo. Qo sega ni message ni veivakarerei se threat. This is the message of breakthrough. It will be breakthrough. Iko sa kila tiko qori na vanua e dodonu mo na vakavinakataka. Kena bogi edaidai. Na taro vakatataro tiko kina sa saumi sara ga na bogi nikua. Na cava beka e sega ni rawa kina qoka? Na cava beka e lusi kina na bisinisi qoka? Na cava beka e mai va kina qoka na vua ni noqu qele? Na cava e va kina qoka na drava ni qoli? Na cava e va kina qoka na kena yaco na butako? Na isau ni taro ya qo. E drava nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ni sa rai tiko o Josafati sa kama mai e lima na matanitu. Kena tui, kena mataivalu taucoko, combine mai. Me ra mai valuta ga e dua ga na mataqali o Juta. Sa rai o Josafati sa kaya o koya, sa sega. Tukuna o koya e tolu na ka, keimami sa sega ni kila na cava me keimami cakava. Sa sega vei keimami na kaukauwa me keimami valuta na mataivalu oqo. Na matai keimami sa rai toka ga vei kemuni. We don't know what to do. We have no might to fight this great multitude, but our eyes are upon you. E kaya na Kalou, the battle is not yours. Just position yourself. Ke via vakavitaka, sega ni nomu na ivalu Josafati. Yadrava ga na nomu veiwekani vata kei au. Just position yourself. Ni sa yadrava rawa, stand still. You will see the salvation of the Lord. Sega ni nomu bisinisi na lima na matanitu. Sega ni nomu leqa. Nomu leqa ga, yadrava na veiwekani. Gauna ga e cakava kina o Josafati me vinaka na nona veiwekani. Mataka ni siga ya qai rai. Sa mate kece tu vakadua na mataivalu. Ko na kena meca. Sega ni nomu na ivalu. Sega ni dodonu mo valuta nomu tauvimate. Sega ni dodonu mo valuta nomu dravudravua. Sega ni dodonu mo valuta na yavala ni nomu matavuvale. Na ka ga mo valuta, valuti iko ga vakataki iko. Dua na gone e susu i Suva, gone mai na koro oqo. Koya kila ga koya, onotaka na switch, waqa na cina. Qai kauti koya na koro ni se bera kina na livaliva ena koro ya. Qai raica koya na cina tabucagi. Ka vou sara ga vua na gone qo na cina tabucagi. Qai waqa ga sa vakaraica toka o koya. Raici koya tale toka ga mai o tamana. Toso ga yani o koya. Qai tara na iloilo. Kama na ligana. Kurukurutaka koya na ligana. Sega ni via vosa tamana, kua ni tara, de na qai o kama. Laivi koya tu ga o tamana me vuli. Qai raica toka o tamana ni sa toso yani o koya na cina tabucagi, me qai via tara, sa vaka e ririko vakalailai. Na gone qo sa qai vosa toka ga vei koya, qai kaya o koya, qarauni iko, o yau. This message is a personal message. Sa message sara ga vei keda yadudua. Au sega ni dusi iko tiko yani qo, se au kaya ni o cala, o yau donu, se au kaya ni ko yali, au kune. No, no, na Kalou e talai au mai. Mai na ivunau kece ni veivakalotutaki au vunau kina, ko qo sa duatani duadua. Sa vunau vei keda na tamata eda sa vakaio meda lako vei Jisu. Totoka na matalotu eda lewena. Totoka tale ga na iqaraqaravi ni Kalou eda qaravi Kalou kina. Na Kalou e bibi vua na veiwekani. Sega tiko ni vakaluveni na marama ni Sunemi. Dua na ka na nona dau via vakaraitaki koya ni marama vutuniyau, tamata ga e takoso kana. Nona vale. Na gauna sa rau lako tiko kina o Ilaisa kei Kesai, na parofita qo o Ilaisa. Rau kana, rau lako, rau kana, rau lako. Dua na siga, sa qai yavala na yalona. Qai kaya o koya vua na watina, au kila ni tamata ni Kalou e takoso tiko. I perceive that the mighty man of God passing by us continually. Let us build a house for him. Sa yadrava i kea o koya the relationship. Daru tara e dua na vale, vale qo ka me tiko i cake. Tiko i ra na nodaru vale, koya me tiko i cake, an upper room, upper chamber. Tiko kina dua na teveli, dua na itutu ni cina, dua na idabedabe, dua na loga. Qai lako mai o Ilaisa na siga tara, na gauna e tarava. Sa tukuna o na marama ni Sunemi, sa sega wale ga ni drau kana, drau sa na vakacegu. Sa yadrava o koya na veiwekani. The relationship. Gauna sa lai duri tu kina loma ni vale ya o Ilaisa, sa yavala na Kalou. Sa sema rawa na nona veiwekani vata kei au. Dua na ka me na caka vua, dua na ka e sega tiko ni rawa ni solia vua o vuravura. Ni sa vinaka ga na nona veiwekani vata kei au, gauna qo meu sa na solia kina. Koya sa bu ni gone, sega tu ni vakaluveni. Qai kaya o Ilaisa vua, na gauna vata qo na yabaki mai qo, sa na roqota kina e dua na luvemu. Yabaki tarava sa sucu dua na gone tagane. Kemuni na veiwekani, na veika e dredre vua na tamata e rawarawa sara vua na Kalou. Na vanua e cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Au via tukuna vei iko na bogi edaidai, nikua sa na tadola na katuba vei iko, sega ni dua na tamata ena sogota. Kalou ena laveti iko cake mo uluna, sega ni o buina, to be the head, not the tail, to be above, not beneath. O na tekivu nikua mo sa na tekivu harvest. Me vaka na marama ni Sunemi ya. Yadrava ga na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na message kece lako tiko na drama, na Kalou sa vosa tiko kina vei keda. Na gauna ra soqoni tu kina i Pecani, qai lako yani o Meri, qai voroka na tavaya alapasita, qai solota kina, lumuta kina na yava i Jisu. Sereka na drau ni uluna. Ra vosa kece na tiko i kea, ke a maroroi me volitaki me yaga vei ira na dravudravua. Na tavaya oya alapasita, ke o vinakata me dua na nomu, na kemu isau kece na loma ni dua na yabaki, qai dua kina nomu tavaya oya. Sa rui sau levu. Sega ni via kauwaitaka o Meri, kila o Meri, kevaka e dua na tavaya waiwai o lumaluma tu kina, o sa lai vakatukituki e ligamu, vaduria tale, ena tawa tale tiko. Meri sega ni vinakata me vo tale na waiwai, voroka vakadua. Na gauna sa mate kina o Lasarusa, sa lako mai o Jisu i Pecani ni sa bogi vatu o Lasarusa. Sa cici yani o Marica, rau sota. Ke o ni a tiko ke sega ni ciba na gane i keirau. Sa rogoca o Meri ni sa lako mai o Jisu, qai lako yani me lai tavai koya. Na gauna rau sota kina o Jisu kei Meri, qai qera na wai ni mata i Meri. Na nona wilika na Joni 11:35, vaka tiki ni Vola Tabu rawarawa, dau veiwalitaki vakalevu. Sa tagi ko Jisu. Na ka e tagica ko Jisu, na drodro ni wai ni mata i Meri. Na drodro ni wai mata i Marica, sega ni tagi kina o Jisu. Ira kece na tiko i ke, sega ni, na nodra tagi, sega ni tura na wai ni mata i Jisu. Na drodro ga ni wai ni mata i Meri. Baleta na cava? O koya a voroka na tavaya waiwai. E raica na Kalou na bibi ni relationship. Kena bogi nikua. Qo na noda bogi ga na luve ni Kalou. Noda bogi na lewe i lomalagi. Keda kece na vakarorogo tiko nikua. Sa o vakatataro tiko beka. Sa o nuiqawaqawa tiko beka. Sa lai yaco na gauna mo sa kaya, au sa ciqoma me vaqo. Sa na vaka tu beka ya na marama ni Sunemi. Sega, waraka tiko na Kalou me vinaka na veiwekani. Kalou e kila tu na tiko vaqo ka na daunisame ena yakavi ni siga daidai. Sega ni na balavu vei keda na ivunau oqo. Ka tiko vaqo ka, Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. Ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. O ni sa vakatovolea na noqu ilakolako kei na noqu ikotokoto. A sa kila deivaki na noqu ivalavala kece ga. Ni sa sega e dua na vosa ena gusuqu. Sa sega ni kilai deivaki kece ga, kece sara ga vei kemuni Jiova. Na ka mada ga o cavuta, e Kalou e kauwaitaka i kea. Na ka o cavuta e bibi kina na veiwekani. Na gauna sa vinaka kina na veiwekani ni marama ni Sunemi, sa lai mate na luvena, qai taro yani na watina, na cava o lako kina vua na parofita? Sega ni vula vou, sega ni Siga Tabu. Qai kaya o koya, e vinaka. It is well. Baleta ni kila o koya ni vinaka na veiwekani vata kei na Kalou, ena lai vinaka ga. Nikua sa milioni na turaga marama lotu sa ra vakatataro tu ena gauna nikua. Raica, e screen-taki na tamata kece i Viti, qai laurai ni 80 na pasede na kai Viti dravudravua. Kai Viti kece a lotu kece vaKarisito. Da qai lai tu ena category ni vakaloloma. Na Kalou e buli iko mo uluna, sega ni o buina. Mo tiko i cake, sega ni o tiko i ra. Kaya o koya na iVakarua 28, all these blessings shall come upon you, overtake you. Na blessing me ciciva iko yani. Qai cava sa tasogo tiko kina? Na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Dou lako cake mai na worship team. O Tevita tukuna vaqo o koya na Same 27, tikina e 1 ki na 4. A rarama ni noqu bula o Jiova, o cei meu na rerevaka? Kaukauwa ni noqu bula o Jiova, meu na taqaya na vuku i cei? Ke ra sa tu veivalu e mataqu na mataivalu e lewe vuqa, au na sega ni taqaya serere. Ke ra via kania na lewequ, ira ga ra na tarabe ka bale. Ke sa vakayacori na ivalu, dodonu meu na vaka kina. Tikina e 4. O yau e dua ga na ka au sa gadreva. Oqori ga au na sagata tiko, meu tiko ga na vale i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula, meu raica tiko na lagilagi i Jiova. Au vakatarotaka tiko na loma ni nona valenisoro. E dua na tui qai biuta na throne ni tui, qai raica o koya totoka ga na relationship vata kei na Kalou. Kalou sa vosa tiko vei keda nikua. Kalou ena vakalesui iko nikua ena nona veivakalougatataki. Na gauna e dua na marama dautagane, dautagane ena curse mai vua na Kalou. Marama dautagane sa kilai tu mai Jeriko taucoko na nona bula o Reapi. Biliraki me sa lai tu na saula ni koro. Sega ni vinakati me tiko ena loma ni koro. Baleta sa marama kilai tu na nona bula dautagane. Na dautagane nei Reapi. Qai semata o koya na nona veiwekani vata kei na Kalou. Mai vei Reapi qai cadra cake mai kea na Karisito. God is a God of relationship. And relationship requires commitment. You must commit yourself. Kena bogi edaidai na Kalou sa vosa vei keda. Na message qoka e noqu. Ena bogi edaidai, e noda taucoko na vakarorogo tiko nikua. Na cava sara mada o sa mai vakayalia tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou? Vakacava sara mada na ka o sa yalataka oti? Turaga, au na dau masu vei kemuni na yau oqo ena mataka lailai. Au na masu vei kemuni ena yakavi, na siga oqo au dau lolo kina. Siga oqo Turaga au na dau masu kina. Au na lako i lotu, se caka tiko se sa yali. Na backslide, sega ni o lai mateni sara se o danisi. Na backslide, ni o sa sega ni cakava na ka o sa yalayala oti kina vua na Kalou. Sa ra lako e takoso i Kenani na Isireli. Vuru memena bai kai Jeriko ni se vinaka tiko na veiwekani. Qai kabasu na bai kai Jeriko ya. Sa maroroya o Ekani e dua na tutuvi ni sainari. Sa fail kina na veiwekani vata kei na Kalou. Qai ra lai valuti Ai. Sa druka na mataivalu ni Isireli. Basuraka na nona isulu o Josua. Kaburaka na kuvu ni qele uluna. Me vakalomalomani koya vua na Kalou, tu na Kalou, kua ni vakacacani iko. Kemuni ga o ni sa vakacalakataka na veiyalayalati. Na gauna ga e vakamatei kina o Ekani, vaka mai bulabula na nona matavuvale kece ena bukawaqa. A tekivu tale na qaqa ni sa vinaka ga na relationship. Au kaya tiko vei keda ena bogi ni siga edaidai, na nomu veiwekani vata kei na nomu Kalou ena bulia vinaka na ka o nanuma me baleta na nomu veimataka. Se au tukuna toka vei keda ena bogi ni siga edaidai, na noda message tiko ena yakavi nikua, na Same 139. Your relationship with God will shape your perspective. Vakarau cava tiko na ivunau oqo? God knows our every thoughts, every words, and every move. He knows it. Kila kece tiko na Kalou ya. God direct us. No matter where we go, He is in control. He's still in control. Koya ga e tosoi keda tiko. Ka na vakawilika na Same qo. God knows no hopeless, no helpless, no situations. Ka o nanuma sa sega ni rawa. Kalou sega ni via kila qori. God form every complex details of our bodies, mind, and our spirit. He formed it. Every complex of our body, mind, soul, and every parts of your body. He knows it, and He formed it. God constantly thinks of us and concerned with the details of our lives. He concerned. E kauwai ena veiyasa ni bula matailalai ni noda bula. God searches the heart and the will and purify our motives. Au sa raica tiko nikua na yameyame ni buka ni Yalo Tabu ni Kalou. Au sa raica tale ga na iserau ni Kalou ena loma ni rara oqo ena bogi edaidai. Serau oqo au se bera ni bau raica vakadua. Sa duatani dina na Kalou ena bogi edaidai. Biuta nikua e dua na vakatulewa. Lako mai, mai vakavinakataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Koya e kilai iko vakavinaka ena bogi ni siga edaidai. Sega ni dusi keda na Kalou, e lomani keda na bogi nikua. Kemuni kece na italatala, na nomuni ministry ena breakthrough. Nomuni veivalenilotu era na sisinai. Qarauna ga your relationship with God. Sa tagi tiko o Josafati, we don't know what to do. We have no might to fight this great multitude. Our eyes upon you. Kaya na Kalou, no, no, no. The battle is not yours. Just position yourself. Se via kaya na Kalou, just think about our relationship. Tukuna o koya ni sa yaco ga i kea. Just position yourself. Stand still. Ni sa vinaka ga nomu veiwekani vata kei na Kalou, na ka kece o vaqara ena cici yani vei iko. Tagi tiko o Patimeo ni vinakata na yaloka ni matana. Qai kaya o Jisu, iko mo na lako mai vei au. That's the word of relationship. Come to me. And that blind man ran to Jesus. Sa yaco yani o Jisu ena veiwekani. In the position of his relationship with Jesus. Kaya o Jisu vei koya, just tell me what you want me to do for you. Kila ni o tiko na nomu veiwekani vinaka vata kei na Kalou, na ka kece o cavuta, o tukuna vua na Kalou ena yaco. I want to regain my sight. And Jesus said, receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your open door, no one can shut it. Bibi tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Relationship with God. Your relationship with God shapes your perspective. Na shape-taka nomu veimataka vivinaka na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Turaga, mo ni rokovi na bogi edaidai. Au sa vakila ni o ni sa tatara ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Turaga, o ira na tauvimate tiko qo era sa bula ena sekodi qo, ni ra sa vakaio me ra yadrava, semata na nodra bula ni veiwekani vata kei kemuni. O ira na davo tiko valenibula, cancer, ulcer, arthritis, leukemia, diabetes. E sa ra na bula ni sa ra yadrava na nodra veiwekani vata kei kemuni. Na loma ni koro oqo, Turaga, e vaqadra. Sega ni dua na lesu tale lala. O ira kece na lako mai uto kei na veikorokoro, era na lesu tale katoa na bogi daidai, era na rogo tiko, vakarorogo tiko mai ena nodra talevoni, vakarorogo tiko na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na ka kece era nanuma ni sa sega ni rawa, sa rawa. Ka tiko na nomuni tamata, o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova na ka ko ni sa nanuma na Kalou. Mo ni rokovi ena bogi edaidai. O ira kece era lako mai vei kemuni, era na lesu. Ena tatadoladola ni veika tu mo ni dolava e matadra, mo ni rokovi na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Ni laga ga e dua na sere, 2 ga na miniti. Au sureti iko. Lako mai vei Jisu. Lima na cauravou dou tiko ena bogi edaidai. Na Kalou ena kauti kemudou ena veiyasai vuravura. Ena qito, ena cakacaka, ena qaravi Kalou. Vica vei kemudou dou na lako ena qito. Vica vei kemudou na dolava vei kemudou na katuba ni cakacaka. Drau le rua. Ena kauti kemudrau na Kalou. Ni na lumuta na yavamudrau, mo drau kauta na kosipeli ni Gone Turaga o Jisu Karisito. 17 na gone yalewa. Kalou ena laveti kemudou cake ena veicakacaka vivinaka. Lako na veiyasai vuravura. Sa mai fail tiko na veiwekani. Nomudou lako ga mai nikua dou mai vakavinakataka nomudou veiwekani vata kei na Kalou. Kalou sa na doladolava na veikatuba. 30 na marama, 42 na turaga. Ni vakarorogo tiko ena bogi edaidai. Ni sa vakila tiko ni sa tao tiko na ilakolako. Ni lako mai nikua, na Kalou ena restore-taka kece tale mai na ka sa yali. Laga ga vei keda na sere, lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. O, se bera ni veisau. Vei kemuni na tiko mai valagi. Na Kalou sa kila tiko na ka o gadreva. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sega ni dua ena lesu talala ena bogi edaidai. O, vinaka Turaga. Na gauna ga o cavuikalawa mai kina, au sa raica na yameyame ni buka ni Yalo Tabu. Sa tekivu tara na ulumu. Sa bokoca vakadua na cakacaka e vesuki iko tiko kina na vu ni ca. Sa dolava tale vei iko na katuba ena bogi edaidai. Vinaka Jisu. Ni ko tukuna vua na Kalou, solia tale vei au Turaga. Dolava tale mada na katuba vei au. Kalou ena vakayagataki iko tale. Ai, tagica na nomu Kalou ena bogi nikua. Kaya koya vei Jeremaia, tagi mai, au na rogo yani. Au na vakatakila vei iko na veika levu e dredre me kilai. Sega tu ni o kila. Keda na tamata vakabulai. Veitiki ni yago kece i Karisito. Qo na bogi vinaka. Mo sa mai tekiduru tale kina na ruku ni nona kauveilatai na Kalou. Surrender-taki iko vua. Vinaka Jisu. Laveta cake na ligamu vua na Kalou. Au sa raica tiko na yameyame ni buka. Iko sa vakila ni sa tarai iko tale na Kalou. Veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Kalou sa vakalesui iko tale mai. God is a God of restoration. He will restore back to you what the devil stole from your life. Vakadua tale Turaga. Receive the new beginning. Receive your first love. Your relationship with God tonight. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga, lako mai, come, come to Jesus. Cauravou, goneyalewa. Kakua ni kauwaitaka na bula cava o bula tu kina. Vesuki tu beka na drugs. Vesuki tu beka ena lasa vakavuravura. Sega ni nomu bisinisi. Nomu vakavinakataki iko. Lako ga mai vei Jisu. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou. Au sa raica na nona veivakabulai na Kalou. Tauvimate, receive your healing tonight. Dravudravua, receive your blessings tonight. Vinaka Turaga, kemuni na dau ni veiqaravi vakalotu, receive the blessing of your ministry. God will open the door. No one can shut it. Vinaka Jisu. Vakadua tale mada Turaga, laveta cake na ligamu. Au sa vakila ni Kalou sa yaco yani vei iko. Vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Holy Spirit. Ni laveti na Kalou. 330 na tauvimate ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na mate qo sa sega ni rawata na tamata, sa sega ni rawata na vuniwai. Kalou sa vakabulai kemuni nikua. Vica o ni sa wawa mate tu i vale, mai Niusiladi, mai Australia, mai Amerika, Igiladi, Papua New Guinea, na veiyasai vuravura, Viti. Kalou sa vakabulai kemuni ena sekodi sara ga oqo ka. Receive your healing. Ke o davo tu, tu cake. Kevaka o sega tiko ni o rai, o mataboko, receive your sight. Rai, na Kalou sa vakabulai iko ena bogi ni siga daidai. Yadrava nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ni yadrava o Josafati nona veiwekani, era mate kece na kena meca. Ni yadrava na marama ni Sunemi na nona veiwekani vata kei na Kalou, e vakaluveni ni sa bui ni gone. Ni yadrava o Pita na nona veiwekani vata kei na Kalou, e katoa tale na qoli drava. Se bera ni veisau na Kalou. Yadrava ga nikua nomu veiwekani, na Kalou ena dolava na lomalagi kei na nomu bula ena mataka ni siga daidai. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni dua ena lesu tale lala. Na veisoqosoqo lotu kece vaKarisito sa tekivu me breakthrough edaidai. Na Wesele, na Pentecost, na Assemblies of God, na Apostle Turaga, ira na matalotu New Methodist, ira na Anglican, na Baptist Turaga, CMF. Sa na breakthrough Turaga baleta ni ra sa vakaio me ra mai vakavinakataka nodra veiwekani vata kei kemuni. Au sa raica ni sa lako tani na oloolo ni mate. Sa lako tani tale ga na oloolo ni dravudravua. Sa lako tani Turaga na oloolo ka yavalata tiko na vuvale. Sa basika na olumilumisa. Ko e kauti kemuni mai Jisu ena ulunivanua ni veivakamataliataki. Na yakavi ni siga daidai, o ira na cauravou, na goneyalewa, sa na sega tale ni qai dua na gauna ni tevoro ki na nodra bula. Ni oni sa laveti ira, tokoni ira, era na lakova na veiyasai vuravura, era na rogo ena qito, era na rogo ena bisinisi, era na rogo ena vuli, era na rogo tale ga na kena kau na kosipeli ni yacamuni ena bogi daidai. Vinaka vakalevu Turaga, ira na tiko mai valagi, sa rawa na pepa ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. You are the God of breakthrough. Vinaka vakalevu Turaga na bogi edaidai. Sa rawa Turaga na cakacaka sau vinaka. O ira na lako tu ena KNEC Turaga, sa dolavi vei ira na katuba ni lewe ni vanua. O ira Turaga sa tukuni tu me ra vakau mai Viti, kemuni e nomuni na yalo kece ga, na yalodra na immigration, ni veimatanitu e nomuni, tara na yalodra me ra soli vei ira na nomuni favor na Kalou. Me rawa na nodra pepa ni vanua ya. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Dua e vakarorogo tiko mai nikua Turaga, sa vakila tu ni sa via commit suicide. Au sa vunauca the spirit of commit suicide. Leave this mighty man of God in the mighty name of Jesus. Dua na goneyalewa sa via kauta tani na nona bula ni sa tiko bibi qai sa biuti koya na nona itau. Sa vinakata me commit suicide. Goneyalewa, na gone qori ena vakalougatataka na Kalou, ena vakalougatataki kemudrau vakaveitinani. Yadrava ga nomu veiwekani vata kei na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Na bogi ni veivakurabuitaki, bogi ni cakacaka mana, na bogi Turaga o ni na saravi kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Nodra bula na vuvale vakayalo mai Sonoisali, era biuta mai nodra vuvale baleta na yacamuni Turaga na Kalou, dau veisausaumi vakadodonu. Era na vakalougatataki ena sivia na ka o ni na solia vei ira mai na ka era vakayagataka. Mo ni rokovi na Kalou ena bogi edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka Ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Sa sega tale ni liutaki keda dua na masu ni vakatutusa baleta au vakila na gauna o lako cake mai kina na yalomu sa sema vua na Kalou. Ya na ka ga e vinakata na Kalou. Ni o lako lesu qoka, na ka ga o kila ni o sa vakacalakataka, vakalesui iko tale kina. Nomu gauna ni masu, gauna ni lolo. So na ka o sa biuta oti, sa o via vakatara tale, biuta. Kalou e waraki iko. Koya na sega ni nona na imatai ni kalawa, ena nomu. Nomu tiko na imatai ni kalawa. Ni sa kaci tiko o Patimio, kaya o Jisu, iko mo na lako mai ke vei au. Sa cakava na imatai ni kalawa o Patimio, qai nona na Kalou na kena ikarua me veivakabulai, veivakamataraitaki. Kemuni na cauravou ni koro qoka, na Kalou ena laveta cake nomuni bula. Kemuni na gone yalewa, ni kakua ni vakawaletaka nomuni veiwekani vata kei na Kalou. Matalotu vaKarisito cava ni tiko kina, qori na isoqosoqo lotu vinaka, me yadravi ga na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Kemuni na turaga, na marama, na bogi ni siga edaidai, ni o na lesu qoka i vale, se o lesu i Nadi, se o kemuni na vakarorogo tiko mai valagi, nikua mo vakayagataka e dua na nomu gauna mo vakalesui iko tale ki vua na Kalou. Sa o lesu ni bogi edaidai, lesu tale kina nomu imatai ni loloma vua na Turaga. Kalou ni sa cakava e dua na veiyalayalati, a sa tawamudu. Sega tale ni qai vakatikina ga. Keda dau na veiyalayalati vakatamata dau amend-taki. Amend-taki tale. Vua na Kalou, ni o sa yalayala ga, sa tawamudu vakadua na veiyalayalati ya. Koya na sega ni veisau mai ena nomu sa veisau iko. Iko ga mo veisau, baleta o koya e sega ni na veisau. Yadrava nomu veiwekani, vakayagataka nomu bula vua na Kalou. Ka kece baleti iko, ena dolava na Kalou na, mataka sa tekivu na tuku ni yalo. Ni sa na doladolava na Kalou na katuba. A tasogo tu, sa na lesu tale mai na ka sa yali, na ka kece o dau tagica tu, na ka e cakava o vuravura ena loma ni 1000 na yabaki, na Kalou rawa ni cakava ga ena dua na siga. Na ka kece nomu sega ni tara rawa na tevoro, e tiko ga vua na Kalou. Koya na vakalesuya tale mai. Rogoca na vosa nei Patimio, "I want to regain my sight." Ia o koya e sucu mataboko. Se via kaya o Patimio, "Io, a rai tu. Dua qai mai butakoca na mataboko, me lesu tale mai vei au." Kaya o Jisu, "Receive your sight." Sega ni tiko vei Setani. Tiko ga vua na Kalou na ka kece o vaqara. Volai kece na yacamuni na bogi nikua. Tou tiko qori na dau ni veiqaravi. Biuta kina na dua na ka o sa yalataka vua na Kalou, ke so tale na ka o gadreva. Vinakata na veivakalougatataki ni bisinisi, veivakalougatataki vakailavo, vinakata na bula e laveti cake ena vakaqito se vakacakacaka. Na katuba cava ga o vinakata, biuta na tiki ni veva ya, se dua beka na tauvimate, o vinakata me na vakabulai iko vakavinaka na Kalou. Biuta na tiki ni veva, baleta na lai masulaki kece ena bogi nikua. Ke o tiko i ke o tauvimate, o lako mai o namaka, o talatala me na masulaki au, na Kalou na vakabulai au. Bogi sara nikua o na vakabulai. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Dua ga na tauvimate. Tubu ni dra, mate ni suka, cegu oca, mate ni batabata, mavoa ni qito. Cava ga na mate. Kua ni o yau a talanoataka niu a paralasi. O sega ni madua. Me rawa ni qai saravi kina na kaukauwa ni Kalou. Toso sara mai liu. Toso yani vakalailai kemudou na sega ni tauvimate. Oti qo au na qai masulaki kemuni kece tale. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ke o ni tauvimate, sema tiko ga mai. Sega ni o tiko i ke na Kalou qo, na Kalou e tiko yani keri. Koya na Kalou ni veiyasana kece ga. Koya e tiko na vanua o tiko kina qo. Dou lako mai na dau ni veiqaravi. Dou duri mai dakudra na tauvimate. Dabe tiko ga i ra, dabe tiko keri, laivi koya me dabe tiko keri, dou sema ga yani keri. Tala, dou sema yani keri, kemuni na tauvimate. Veitauri liga, veitauri liga mai, veitauri liga mai. Ni lako kece mai na dau ni veiqaravi. Na bogi ga nikua drau sa na veitalatala kei na mate qori. Sega tale ni na tiko. Dou lako mai dakudra, dau ni veiqaravi. Kalou sa tekivu cakacaka. Duri mai na dau ni veiqaravi. Ni ko sa na volai e dua na vola ni veibiu. Sa drau veitalatala vata kei na mate qori. Bobo na matamu. Vakanamata vua na Kalou. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai vei kemuni. Era lako mai na duidui ni vesu e via vesuki ira kina na vu ni ca. Ena tauvimate e tarai ira. O iko na tevoro, sega ni dua na nomu vale. Qo na nona vale na Kalou. Sa vosa tiko vei keimami na Turaga. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Yalo Tabu ni Kalou. Lako tani mai vei ira. Iko na yalo ni tauvimate, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tara na uludra kei na boto ni yavadra, Turaga. Vavinakataki na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na suitu, na kete, Turaga, na kato ni gone, na sucu, na domo, Turaga, na daliga. Au sa sereka na bula. Ni vakabula na vanua e vesuki. Na vakabula na vanua e mate, sereka na vanua e vesuki. Me ra bula sereki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tagutuva na curse, au vakarusa na cakacaka ni butobuto. Every spirit of sickness, leave them right now in the mighty name of Jesus. I cast out every kind of sickness, every diseases, every spirit of sickness. Leave them, leave them, leave them right now in Jesus' name. Father, I can sense within my spirit that your mighty hand touching them right now. They'll be totally healed through your power, Jesus. Receive your healing. Ciqoma na bula, ciqoma na bula. Kemuni na tu mai valagi, veiyasai Viti, valenibula, davudavu ni tauvimate, receive your healing in Jesus' name. Turaga, au sa raica na ligamuni sa toto, sa veivakabulai, sa veisereki, sa veivakaukauwataki, sa veilaveti. O ni rokovi na Kalou ena bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina. Dau loloma duadua ga. Amen. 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 O, e dua na bogi duatani ena bogi nikua. Dua na bogi duatani ena bogi edaidai. Kalou sa tekivu vakalesuya kece tale mai na imatai ni loloma. Sa kauta tani na mate e veivauci. Sa botana na taga e cicila. Sa dolava na katuba ni bisinisi. Tu cake, tu cake, tu mate. Wheelchair. Dabedabe. Tu, tu, tu. Tu mate, tu mate. Tu mate. Biuta na itoko, biuta na itoko, biuta na itoko. Biuta na itoko. Biuta na itoko. Kua tale ni tara nomu itoko mai, taubale mai. Taubale mai vaqo, ha? Mai. Turaga, au sa vunauca na mate e tiko e matana. Au sa vunauca tale ga na mate e tiko vua na turaga qo. Biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa sereka na bula, mo bula, mo rai vinaka. Mo lako vakavinaka, mo bula balavu. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa vakila ni sa tarai koya na ligamuni mana. Sa na tukuni yalo na nomuni tamata ena bula vinaka, ena bula balavu. Ni rokovi kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito. Neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. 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 God bless you. God bless you. Lako lai yadrava nomu veiwekani vata kei na Turaga. Kua ni o leqataki iko. Iko na nomu leqa ga, nomu veiwekani vata kei na Kalou. Yaca ga i kea o iko. Nona kece na Kalou na nomu veisekodi. Tukuna o koya vei Josafati, e sega ni nomu na ivalu. E nona na Kalou. O iko, position-taki iko ga, o na raica na veivakabulai ni Turaga. Yakavi nikua, ni o sa lako, e tovolea mo vakakamikamicataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Tevita na gauna, o Jekope na gauna sa vesuka tu kina o koya na agilosi. Sa veisivi na sui ni dibina. Sega ni release-taka na agilosi me yacova na gauna sa release mai kina na ka e vinakata na Kalou me nona. Ia ni o sa vinakata na veiwekani, it takes two words. You have to sacrifice yourself and commit yourself. Ke o vinakata na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Sega ni ka rawarawa na veiwekani vata kei na Kalou. E taura na noda soli keda taucoko ki vua na Turaga. Volai kece na yacamuni. Vanua mada ga o duri tu kina, daru laveta na ligadaru. Worship team, we give all the glory to Jesus. Tukuna yani vua na Kalou e tolu na ka mo na masulaka me na cakava vei iko na Kalou ni bera ni cava na vula o Okosita. Tolu na ka. Ni o lave tiko na ligamu qori, cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na cakava vei iko ni bera na vula o Okosita. Ke o vinakata na milioni, cavuta. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu. Na veika kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena solia vei kemudou. Vinaka Jisu. Laga vata kece na sere qo. We give all the glory to Jesus. We give all Give him all the glory and honor. Glory to Jesus. And tell of his love. And tell of his love. Give him all the glory. We give all the glory to Sa tekivu vou nikua. Jesus. And tell of his wonderful love. Turaga, au sa masulaki ira kei na tolu na ka era cavuta. Baleta ni a kaya vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Era sa cavuta vei kemuni, au sa boletaki kemuni tale ga edaidai. Ni o ni a kaya ka dou na sereka e vuravura, au na sereka mai lomalagi. Au sa sereka vei ira ni bera ni cava na Okosita, era sa na ciqoma kece kina na tolu na ka era cavuta ena bogi edaidai. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou, mo ni laveti kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na tuku ni yalo, sa na tekivu sara ga ni mataka. Mera na vakadinadinataka ni ka e nodra e tiko kece vei kemuni. Turaga, au sa sereka ni o ni a kaya, ka kece dou sereka e vuravura, au na sereka mai lomalagi. Au sa sereka na bula, na veivakalougatataki, na bisinisi, na rogo ena qito, na rogo ena vuli, na rogo ena kauta na kosipeli, na tolu na ka era cavuta edaidai, sa rawa ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Sa tukuna vei kemuni na mataka, hope is the evidence of things not seen. Ko na ka o cavuta ya, faith is the evidence of things not seen. Faith is the evidence. Sa raica rawa ni ko nomu vakabauta, nanamaki sara tiko ena ka ena cakava na Kalou ki na nomuni bula. Laga tale vei keda na sere qo, sere tiko na talatala qase na iliuliu ni veivakalotutaki. Mai tinia tiko vei keda. We give all the glory. The glory to Jesus and tell of his love and tell of his love. We give all the glory to Vaka vata na yalomu vua na Kalou na vanua o tucake kina. Vakasuka lesu tale vua na vakabauta. Ena veika iko sa mai vakila. Ni sa mai solia vei iko o Jisu ena bogi ni siga edaidai. Solia lesu vua na Kalou na vakavinavinaka. Laveta na yacana ena bogi ni siga nikua. Solia lesu vua na vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai. Na dau vakasobu ena masu. Keimami sa solia lesu tale tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Na cecere, na lagilagi kei na dokai me nomuni ga. Keimami sarava tiko ena bogi ni siga nikua, Turaga, na nomuni kauwaitaki keimami tiko na luvemuni. Ko ni mai vosa tiko vei keimami ka vakadeitaka tiko na neimami bula. Ni veiwekani vata kei kemuni, sa i koya oqo na ka e usutu ni neimami lako ena nomuni lomanibai na Kalou. Volavola tiko Joni na Kalou, ko ni a kaya, Turaga na Kalou, na nomuni vosa. Na gauna keimami vakasaqarai kemuni kina, na ka kece keimami vakasaqara se ciciva tiko mai na veisiga, ko ni dau solia na Kalou me kena ikuri vei keimami. Vinaka vakalevu na bogi ni siga daidai. Vinaka vakalevu na nomuni sa vosa vei keimami na bogi ni siga nikua. Keimami kila ni dina tiko vei keimami na nomuni vosa. Ko ni sa vosa tiko kina vei keimami na bogi nikua. Na ka e vakatusa o Tevita, dua ga na ka e sa gadreva. Oqori ga ka na sagata tiko na nona bula ena veisiga. Me tiko ga na vanua ko ni tiko kina na Kalou. Bogi nikua vakarau me keimami na vakasuka na tikina oqo. Ni maroroi na ilakolako lesu ena bogi ni siga daidai, na veikorokoro, na veivanua era cavutu mai kina. Veitaqomaki lesu na Kalou na loma ni gaunisala. Baleta ni keimami kila na ka kece keimami lakova mai, o ni sa sereka ka solia vei keimami na bogi ni siga daidai. Ni vakalougatataka na nodra ilakolako era lako sara tiko mai uto, mai Vunamoli na Kalou, mai na Waqadamu na bogi ni siga daidai. So ra lako sara tiko mai wai, so ra lako mai Nadi na Kalou na bogi nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na taqomaki keimami. Baleta ni keimami sa lesu na bogi ni siga daidai. Sa vaka na nodratou lai raici kemuni ena vale ni mai Peceliema, na vale ni manumanu. Na tamata vuku na Kalou, na nodratou sa vakanadaku, ratou sa muri ki na gaunisala e duatani. Na bogi ni siga daidai, vinaka vakalevu na yalo ni veivakaduavatataki. Keimami sogo vata tiko vakamatavuvale vakayalo ena veimatalotu duidui keimami lewena. Ia daidai keimami sa mai duabau, keimami sa mai duavata, ni ko ni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula taucoko sara na nomuni tamata era tiko ena veimatalotu ena bogi nikua ena loma ni yavusa vakaturaga oqo, na Sesevia e wai. Vakalougatataka na Kalou na nodra bula kei na nodra matavuvale vakayalo, nodra veiqaravi, me ra sa kune kalougata mai vei kemuni ena loma ni lima na vula sa vo oqo, me yacova na vula o Tiseba na Kalou. Vakalougatataka na Kalou na veiyavusa era tiko ena bogi nikua ena loma ni koro vakaturaga oqo, na yavusa e rua. Au sa masulaka me ra vakalougatataki mai vei kemuni na lewena. Vakalougatataka tale ga na Kalou na veimatalotu era tiko ena bogi nikua, vakauasivi na nodratou bula na isoqosoqo lotu, na All Nation Christian Fellowship, mai na wasewase o Sonaisali, era solia tiko na medra kei na kedra nodra iyau me mai qaravi kina vakavinaka na ituvatuva ena bogi ni siga daidai. Keimami sega ni guilecava me keimami tataunaka na nodra bula na nomuni tamata, nomuni parofita, na nomuni tamata ni Kalou se nomuni tamata qaqa, na gone turaga na qase levu. Ko ni vakayagataki ira tiko na bogi ni siga daidai. Vakalougatataki tiko na bula, vakamamautaki tiko na bula, na bula balavu, na bula dede. Soli tiko na kaukauwa kei na qaqa me ra vakayagataki tiko vakalevu na kena vakasaqarai na yalo me ra lesu vei kemuni. Kalougata na nodra bula na marama, ira na cauravou, na goneyalewa era meke tiko na bogi ni siga nikua, era drama tiko na Kalou, me ra vakalougatataki mai vei kemuni. Vakalougatataka na nodratou bula na timi ni veivakalotutaki. Vakalougatataka tale ga na nodratou bula na praise and worship team. Turaga, keimami sa vakarau vakasuka na tikina oqo. Sega ni vakasuka tiko na yaloi keimami ni keimami ciciva tiko na nomuni serau. Keimami sa qai kerea na nomuni vakacegu na Kalou. Na vakacegu i Jisu na Luvemuni, na dauniveituberi ni Yalomuni, na Kalou na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, me tiko tawani keimami ka sala vata kei keimami na bogi nikua. Turaga, me kakua, ia me kakua sara ni mudu. Emeni, emeni, emeni. Dua mada na noda vakasausau levu vua na Kalou. Ena cavuti tale tiko me vaka na ka era sa kaya tiko na tamata ni Kalou. Ratou tiko oqori na dauniveiqaravi. Solia e dua na gauna vei iratou me ratou wasea vakalailai vei iko na vosa ni Kalou. Me vakadeitaki ni vakatulewa cecere o sa mai biuta nikua, mo sa saga me vakavinakataki nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na loma ni macawa ni mataka, tekivu tiko sara ga ni siga ni mataka, sa na tekivu tale tiko kina na veituberi. Eratou na qai kacivaka tiko na tamata ni Kalou na italatala ni timi ni veivakalotutaki ena vanua cava ena vakayacori kina na veituberi se na follow up. Ka bibi tiko mo na tuberi, baleta na veidredre eso da lako mai kina ena bogi nikua, da sa mai masulaki ena bogi nikua kei na rua na bogi sa oti. Da kila tiko na dredre kece dau yaco mai vei keda Sega ni tu ga e yaco mai. E vakavodoka tiko mai dua na yalo velavela. Na masu sa mai da mai sema kina nikua, sa vagalala na yalo ca ya. Iko gadreva mo toso vua na Kalou me rawa ni tubu nomu vakabauta, me rawa ni ko vakadruka kina na cakacaka ni butobuto se na yalo velavela kevaka ena sasaga me lesu tale mai. Ya na vuna e gadrevi kina mo tuberi ena vosa ni Kalou. Da sa rogoca tiko na mataka nikua na tubu ni bula vakayalo ena vakatautaki na kena vakaseniti ena vosa ni Kalou e lomada, me qai kaukauwa na noda vakabauta, baleta na vakabauta ga o na vakadruka kina na cakacaka ni butobuto. Koya ena qai tekivu tiko ni mataka na veituberi, ena qai kacivaka tiko na tamata ni Kalou, qai ratou qarava tiko na veituberi. Se bera ya, solia mada ga dua na gauna vei iratou na tamata ni Kalou, ratou tiko i muri qori, ratou na dau ni veiqaravi, me ratou tuberi kemuni vakalailai na loma ni rara qo, me ratou na toqa tale ga na prayer request. Iko gadreva tiko me ratou veitomani tiko mai kina ena masu me baleta nomu bula. Au vakabauta ni sa koya. Lululu sara vei koya tiko e yasamu. Bless-taka na nona bula ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Da qai yadrava ga na noda veitosoyaki. Da lako lesu tale tiko na noda veitikotiko. Da veikonokona. Vinaka vakalevu sara.